Sertifika ma kabelu sta úmidu, ka rasekadu sima di meu vida. Uau, nha kabelu sta grandi. Txan djobe li na nha kolinha pa é munti. Xinti É flambo di undi A terra bunita ki não se confunde Qual é minis? Novu vídeo na canal Gentis, N sa ben faze resenha di un máscara muito pedidu na Instagram y li na YouTube pa nhos. Máscara di Naturebas ki N falaba li na vídeo anteriormenti, ken ki ka odja sta link na deskrison ou na card di riba. Sima N flaba nhos na kel otu vídeo, N resebe di marka Naturebas es máscara li di óleo di rísinu. Nton N ta ben faze nhos un resenha konpletu falandu sobri máscara, testandu na nha kabelu y mostra nhos rezultadus, benefísius, undi ki nhos pode atxa, tudu, ok? Let's go! Máscara ki N resebe foi di óleo di rísinu, sima N fla nhos. E txoma Karismátika. N ka sabe si nhos sabe, má mi marka Naturebas ten várius máskara, 6 tipu di máskara. Ten di aloe vera, abakati, karité, keratina, argan i ojon i máskara di koku. Kada un des ta ben ku un nómi, nton di meu é Karismátika. Obrigada Carla. Informasons ki ta ben na produtu. Tudu ses máskara ta ben sen parabenus, sal i derivadus di pitróliu. El ta fla, Para as naturebas e naturebos, crescimento forte e saudável para fios crespos do tipo 3 e 4, A, B e C. La na ses pájina di Instagram sima N flaba nhos, ken ki ka konxe ba sigi la. Es ta dexa munti otus informasons, non só sobri máskara, ma tanbe dikas pa dia a dia na bu kabelu. Nton, informasons ki N atxa más sobri máskara di óliu di rísinu é, reduzi kebra di fiu, reduzi resekamentu, fortalese fiu, Dexa kabelu más brilhanti i sedozu i konbate efeitus kauzadus pa sekadoris i prusesus kímikus. Nton gentis, máskara promete muita koiza, N sa ben testa li ku nhos, dja N sprimenta-l antis, oji N ta ben mostra nhos rezultadu na nha kabelu tipu 3B. Kuantu a embalajen, sima nhos odja na nha mon li, é un embalajen grandi gentis, grandi, grandi. Grandi. Ku un kilu di produtu dentu del, ou seja, produtu pa anu interu. Konseitu di marka en si, manera ki es skrebe kada detalhi di forma kriativu, engrasadu au mesmu tenpu, pa mostra ma kuida di kabelu tanbe pode ser tanbe divertidu. Txeru di produtu, minis txeru é dosinhu. Sabi, tudu kes otus maskara pamodi N tevi oportunidadi tanbe di xinti txeru di kes lotus e sabi, sabi, sabi. Normalmenti óliu di rísinu ten fama pa ser kel óliu ki ten txeru ka sabi, ma na maskara e ka sta prezenti komu kel txeru di óliu rísinu. Si bora testar. Minis, kabelu dja sta mais ou menus, mais ou menus não, seku. Pa ijieniza nha kabelu N uza kes produtu li di marka Elevê, parse sima Produtu di kriansa, un xanpô i kondisionador mais óliu é un produtu ki é mesmu pa kabelus pintadu, pa kabelu ki sufri algun prusesu kímiku. Es indika ma na loja Alquimia Cosméticos, N ta dexa ses pájina na deskrison, es ta envia pa Europa interu, nton nhos ba txeka la, ok? Máscara é super, hiper, mega konsistenti, sima nhos oja ka ta kai. Nton, adoru. Mis maskara konsistenti ó ku ta poi na kabelu, bu ta xinti ma sta la ta entra na fiu i é un sensason mutu fixi. Primeru aplikason, sima nhos odja, kabelu logu da kel dismaiu maravilhozu li. Top! Bom gens, restu di aplikason di produtu é nhos sabe. Sta video di nha rotina kapilar konpletu li na kanal, N ta dexa link na deskrison i na cards di riba. Nhos ta odja tudu modi ki N ta aplika produtu na kabelu, nha rotina kapilar interu la N ta mostra pasu a pasu, ok? Es pa video ka fika longu. Sima nhos odja, dja sta aplikadu na kabelu. E dizembarasan el totalmenti. Todo. Gosi N ta poi un toka di plástiku i N ta dexa aji duranti 15 minutu, sima ta fla na embalajen. Até já! Tudu algen ten kualidadis. Inês entra máscara, kel-li ki foi rezultadu num kabelu sen máscara, super maleável. E fika ku txeu brilhu mesmu standu sen kremi inda. Nzenbarasa ku ajuda di kel skova li ki é un novu akizison tanbe. Gosi N ta ben finaliza kabelu normalmenti i N sa ta uza kel mesmu finalizason. Ken ki inda ka odja video ta dexa linkadu tanbe. Dipos N ta mostra nhos rezultadu kabelu finalizadu ok. Ami é diferenti Sima bo E sima bo Abo é diferenti Sima el E sima el Anos é diferenti I kunpanheru Oi, oi, oi. Gents, resultadu di kabelu ku 2 day after. Maravilhozu, brilhozu, foi fetu realmenti un nutrison di valor. Nton, Natureba sta di parabens pa maskara, top, top, top. Segundu bes ki N sa uza, N gosta di resultadu sima primeru bes. N ta xinti, bu ta odja ma kabelu sta tratadu realmenti. Top! Rabenta na CV Mix. Presu di maskara, Presu di maskara pa kel ki N sabi é 20 euro, mas é un poti super grandi di 1 kilu, nton minis muitu produtu, produtu pa anu todo né, nton relason presu kualidadi top, pamodi maskara é top, ta resulta, ta trata bu kabelu, kuantidadi é uma txeu, nton ta konpensa. Undi ki bu pode atxa? Minis Naturebas ten várius revendedoris na munti país, Purtugal, Kabu Verdi, na Londris, na Fransa, tudu kau. Pa más informason bu ta atxa na ses pájina di Insta i na ses site bu pode kunpra online tanbe. Nton N ta dexa tudu na diskrison. Kel-li ki foi vídiu, N ta spera ma nhos gosta i ma nhos ta ba testa. Minis nu apoia enprendidoris kabuverdianus. Kel-li, sima N flaba nhos, é un kabuverdiana ki tevi es ideia di kria ses máskara pa nos tipu di kabelu. Si kurti rizenha, ka skese dexa like, inskreve na kanal si ka sta inskritu. Nhos fika ku Deus, un beju, txau! Anos é.